Байза. Хүлһөөн буурашуудай дээрээ хүбүүндээ нэгэ барагхан шэнэ гэр барижа үгэхэ болоол даа. Юу? Мүнөөнэй шэнэ сагта айл гэр болохо хүн хадаа хүбүүмнай шэнэ һайн гэр соо һууг. Иихэдээ шэнэ байшан барихамни гэжэ хэлэнэ гүт? Тиигэнэб. Шэнэ байшан барихамни. Хүбүүмни һургуули һудараад дүүргээд бусахадаа, айл гэр болохогүй юм бэзэ. Хүбүү бэримнай һайн байра байдалда түбхинэг лэ даа. Наһаараа һууһан гэрнай гэнтэ муу болошоо гээшэ гү? Наһатай болошоһон хойноо хайшаа гэнтэ һанжаган набтага һүрэшэхэмнай гээшэб? Хүгшэн, ши энэ иихэдээ юу хэлэжэ байна гээшэбши, а? Мүнөөшни зоной байдал һайжаржа, шэнэ уужам гэрнүүдые баридаг болоо ха юм бэ. Манай наһа бараһан хойно энэ баабаймнай бариһан байшан гэжэ хүбүү бэримнай хэлэжэ һуухал. Үбгэ эсэгымнай бариһан гэр юм гэжэ аша гушанарнайшье хэлсэжэ һууха. Манайхин хубхай хооһон аман хөөрөөн болоод лэ мартагдана бэзэ даа. Тоншуул бүхы наһаараа модо тоншоод, газаа хоножол ябагша даа. Мольхи хэлээ мухарюулжа, гэр байшан барихадаа модо ябталжа байнһаа һураггүй элбэг байгаа юм бэшэ гү? Хүгшэн, ши дуугай һуу даа. Хусаха нохойе хусахагүй нохой һаатуулба гэдэгт лэ. Намар болоходо, хөө, нажагар томо гэр бодхооһон лэ байхаб. Тэрэ гэрээ түмэрөөр оройлхол бэзэт. Оройень ногооноор шэртэхэ гүт, али улаанаар гү? Оройень ногооноор шэртэхэб. Ставниень хүхэ сагаан ходир шэрээд илгахаб. Яһагүй хэлэншье, жолоогүй мориншье тон адли. Дуратай тээшээл яһагүй хэлэн эрьелдэжэл ябагша даа. Танһаа байха бригадир ехэ ехээр заримдаа хэлэжэ, томо томоор түсэб табижархибша. Теэд заримдаа тэрэнэйнгээ заху зууртань хүрэгшэгүй. Ахирхан бригадир гээшэ ааб даа. Хулганаанай занга дархалха модон газаамнай үгы бэшэ аал. Үшөө та тиигээд гоё гэр барихамни гэнэт. Хүдэлгүй хүгшэн бээлэй эсхэдэг юм гү? Үшөө тиигээд оройень ногооноор, сонхыень сагаан хүхөөр шэртэхэб гэнэт. Эгээ түрөөдүй үхибүүндэ түмэр үлгы бэлдэбэ гэдэг үгэ байшаба ха юм даа. Ойдо модон элбэг. Модон, модон ааб даа. Зүб юм ааб даа. Модон яашахаб. Теэд мүнгэтэй алтатай зондо модон бэлээр газаа буудаг юм бэшэ гү? Теэд тандамнай, хармаандатнай хан гэхэ хадааһан үгы, хазаа дүүсэхэ һамар үгы, һууна бэшэ гүт? Түмэрсын байһан хада хадааһан хан гэжэ, хушын һууһан байхада хазаа дүүсэхэ һамар бии болоно ааб даа. Хүгшэмни, ши юушье мэдэнэгүйш. Һамарһаа саашаа юушье харанагүйш. Ойн орбондо, Ольтиргой оёорто ори ганса байһан айл бэшэбди. Зон далай юм. Хүн зон туһалха, хүлэг морин зүдхэхэ гэжэ. Ай, ши юушье мэдэнэгүйш. Тэ зон лэ баян лэ юм бэзэ даа. Теэд лэ ши бадарша тэрэ мүргэлшэ ламанартал адли болоод, тэрэ айл бүхэнөөр мүргэл бадар хэхэ болоо хүн гүш? Һайн хэрэг бүтээхэ, һайхан хүсэл бэелүүлхын түлөө бадарлаашье һаа, юун болооб? Ямар эшэгүүри байнаб? Теэд би бадарлахагүйб. Би өөрөө эд зөөритойб. Колхозомнай, правленимнайшье манда туһалха. Шэнэ гэр барихын түлөө гүрэн түрэмнай туһалжал байдаг гүб. Теэд би гүрэн түрэлһөө мүнгэ абахагүйб. Тэрээншьегүйгөөр гүрэн түрэдэ ажалынь дүүрэн. Ойлгоо гүш? Бариха гэрээ хүсэд барижа ороодүй сагтаа хүндэл бү хэлэгты. Аман үгэ болоод дүүрээ һаань, хүн зоной наадан болохобди. Хэлэһэн үгэдөө хүрэдэггүй хүниие тантай адли шаажа хэлсэдээ боложохо.